Subrani samung khlai tongma bai ang alongop chukjak tongnai norokno o kok sajao. Kaito norokno ringkhaba norok o ringjakma twino tongdi. Salbrum brum koinine khe tongdi, kwchang khe tongdi, kha logui tongdi, khoroksate khoroksano hamjagui hama loglai di. Phola norokno kha baksa khlaimani abono norok kwthaui thansa ongma bisingtwi narakna naidi. Norok kaitor bai ringjagui khatongmani abo kaisasi. Abo haino bwsakno kaisano tongo, phola bo kaisano tongo, subrai bo kaisa, puito bo kaisa, baptisma bo kaisasi. Bebak borokni bagui apha kaitor bo kaisasi. Abo bebak borokni subrai bebakni bisingtwi samung khlaio. Phiya bebagono tongo. Amen.